Mangda para pengungsi nénten waneh ring pengungsian, pengungsi lanang ring Désa Samsam, Keramitan Tabanan, nagingin gelahipun antuk ngruruh pikaryan ring wewidangan Tabanan. Pangapti para pengungsi mangda prasida nglanturang kauripanipun, pamekas ngruruh pangupa jiwa majeng keluarganipuné. Ring Désa Samsam, Kecamatan Kerambitan, Tabanan, wénten 74 pengungsi saking Désa Buana Giri, Bebandem, Karangasem. Pengungsi irika pinaka keluarga saking adadia ring Kecamatan Bebandem. Ipun sampun ngungsi ngawit status awas majeng Gunung Agung. Ring pangawitipun, para pengungsi ngruruh Désa Manggis saha salaturipun ngruruh pasemetonanipun sané wénten ring makudang-kudang banjar ring Désa Samsam. Mangda logistik dangan kaicén ring pengungsi, pengungsi sané wénten ring makudang-kudang banjar, sané mangkin kaulengang ring wantilan kantor perbekel Désa Samsam. Sané mangkin para pengungsi lanang sané pinaka kepala keluarga, mautsaha ngruruh pikaryan, mangda prasida nglanturang kauripanipun irika. Para pengungsi ngaturang suksma pisan santukan kasanggra becik olih samian angga ring Désa Samsam, Tabanan. Waktu kejadian pertama itu, ya, situasinya itu sangat membingungkan gitu, karena menurut itu dari pihak itu, lingkungan menyampaikan sudah level 4, level awas. Akhirnya masyarakat di sana semuanya panik dan semuanya lari tanpa memikirkan apa lagi. Itu cuman bisa untuk menyelamatkan jiwa saja begitu. Barang-barang dan sesuatu apa pun semuanya itu tertinggal di saat itu. Angga Désa Samsam kasarengin OPD sané paiketan ring Kabupatén Tabanan taler sampun nagingin pabuat para pengungsi, mawit ring kesehatan, ajeng-ajengan wiadin sekolah. Sampaikan, saya punya alasan untuk mengajak dia tuh di sini, menampung di sini, karena apa? Dengan adanya dia sekarang kumpul di sini, kan begitu. Jadi pemantauan kami setiap hari itu jadinya kami lebih gampang, kan begitu, kami lebih gampang menyangkut terhadap yang namanya kesehatan dan begitu juga pendidikan. Para pengungsi sané kantun masekolah taler sampun prasida nglanturang masekolah. Napi malih pabuatipun ring sekolah taler sampun kawantu dinas sané paiketan. Krumaketan krama Bali majeng nasib semeton Karangasem ring pengungsian nénten surut-surut kaicén. Riasa Bali TV.